Pamiarsa, sangkaning pasokan pedes sayan ngedikang ring Kabupaten Buleleng, ngawinang pangarga pedes nincap daweg kalih wuku sane lintang. Kantos mangkin pangarga pedes 70.000 rupiah akilo. Pangarga pedes nincap daweg kalih wuku sane lintang ring makudang pasar Kota Singaraja Buleleng. Pangarga pedes alit akilo ipun nincap saking pangarga normal 25.000 rupiah akilo dados 70.000 rupiah akilo. Pangarga pedes merah besar taler nincap dados 70.000 rupiah akilo, saking pangarga 30.000 rupiah kantos 25.000 rupiah akilo. Malnyane pangarga pedes puniki sangkaning pasokan saking para petani lokal ngedikang. Sane majanten para pedagang ngrereh pasokan saking Pulau Jawi antuk nyiagayang pedes ring pasaran. Silih tunggil pedagang Putu Widian latarang kirangnyane pasokan daweg galah sane lintang saking pemasok lokal miwah pemasok Pulau Jawa sane ngawinang pangarga pedes nincap. Panincapan puniki kantos 70.000 rupiah antuk pedes biasa miwah 80.000 rupiah antuk pedes super. Bali, Bali. Udah habis. Dari Jawa sekarang banyak. Dari Jawa, beli tangan keberapa beli? Tangan ketiga. Harga per kilo juga? Harga kalau belinya sekarang kita 65.000. Jualnya ya 70. Itu sebelum kenaikan berapa dulu? Sebelum ya harga 35, 40. Ya. Per hari berapa? Terus per hari sempat naiknya 5.000, 10.000 per harinya langsung. Ya. Sekarang sampai 70.000 tembus harganya. Katarkayang, panincapan pangarga pedes inucap mamargi salami katah rahina pungkuran. Tiosan pasokan sane kirang taler sangkaning panglimbakan kawentenan cuaca. Komang Yuda, Bali.